Kegagalan hari ini jadikan sebagai batu loncatan untuk hari esok. Leubeh-leubeh ukeue kawoe na nyang mondok inoe Teungku. Na, untuk ka geuwoe u gampông. Nyan watée woe u gampông, bék sagai-sagai tanyoe santri hana yum lé gurée di gampông. Bék sagai-sagai tanyoe hana yum lé gurée alif ba. Bék enteuk lewat gurée alif ba tanyoe, lewat gurée kitab Jawoe tanyoe. Soe nyan pane jeulaih Teungku Jawoe. Teungku Jawoe hana jeulaih, hana malém sabat, malém soe Teungku Mahli. Hanjeuet meunan. Beureundah hati. Euncin Teungku. Nyoe lôn ceurita hikmah euncin nyang reundah hati. Takkala Allah Taala geupeugét euncin jameun. Lheueh geuciptakan euncin lé Allah Taala, geukheun bak aneuëk jaroe, "Aneuëk jaroe, euncin ka lheueh lôn peugét. Soe nyang leubeh layak lôn peusôk, ci kheun siat." Iseuôt lé jaroe jumpo Teungku, "Ya Allah, keu lôn neupeusôk, ya Allah. Lôn meukleh ngon awak nyoe, ya Allah, sidroe lôn. Lôn tumbon, ya Allah, maka neujok keu lôn mantong euncin nyan, ya Allah. Adak lôn jumpo bebas, cantik, ya Allah." Seuôt lé jaroe teulunjuk, "Hai, si Mete Keutok, duek." Macam-macam tu. Bék neujok keu jih, ya Allah, neueu lé si Mete Keutok ureuëng. Nyoe lôn, ya Allah, jaroe teulunjuk. Peue-peue nyang jitunyok deungon lôn jipakée euncin, ya Allah, leupah mamèh lôn, neujok keu lôn mantong euncin nyan, ya Allah. Seuôt jaroe teungoh, nyan bandua, him hasée beudôh bui, him bui beudôh hasée, bandua na jih, bék neujok, ya Allah. Neujok keu lôn mantong, ya Allah, jaroe teungoh. Meunyoe neujok blah wie ka hana adé rak uneuen. Meunyoe neujok rak uneuen teuntée hana adé rak wie. Tapi meunyoe neujok bak lôn, ya Allah, lôn nyang paleng manyang di antara awak nyan. Dan lôn bak teungoh ka teuntée adé, ya Allah, neujok keu lôn mantong. Seuôt jaroe mamèh, "Ya Allah, neujok keu lôn, ya Allah. Lôn mamèh jipeugah lé awak nyoe, ya Allah. Lam seupôt mamèh lôn, ya Allah. Meunyoe neujok jaroe euncin nyan bak jaroe lôn, ya Allah, leupah mamèh lôn lom, ya Allah, neujok keu lôn." Mandum jimeudawa. Dudoe jaroe keulingking ka keuhiduek keudroe lam sagoe. Geu-eu lé Allah. Ikah keulingking kiban. Ilôn ka keuh ho-ho nyang neujok, ya Allah. Tapeugah lôn teuga teumunyok, pane ureuëng pungo tunyok ngon nyoe. Ilôn meunién meunyoe kon lam idong lam punyueng. Meunyoe kon ka keuh lam pusat keuh. Mampu neujok mandum lôn, aku neujok ho nyang galak. Tidak takabur dia, tidak embong, hana embong. Sehingga geucok lah euncin lé Allah Taala, oh, meunyoe meunan reundah that hati gata, cok euncin sôk bak gata. Nyan kheueh asal mula geusunatkan Teungku pakai euncin bak jaroe keulingking. Nyang lôn neuk peugah putra, pakon euncin meudapat keulebihan nyang lagée nyan rupa? Tok saboh. Jih hana embong, hana embong. Ha, leubeh-leubeh tawoe gampông nyan ukeue nyan, bék sagai-sagai hana yum gob, bék sagai-sagai. Bék watée meulaén lagée tabeuet di gampông ka kham geuhom laju tanyoe. Hanjeuet meunan. Teuingat that lôn, watée kamoe jak bak Abu Manan di Blang Jurun. Watée kamoe jak bak Abu Manan di Blang Jurun uroe raya Teungku. Lheueh meujamé uroe raya mi, watée kamoe jak woe lôn kheun lé lôn, "Abu, kamoe lakée idhin jeuet. Teuma neubi oleh-oleh saboh keu kamoe." Geuseuôt lé Abu, "Hai peue oleh-oleh ureuëng droeneuh mantong lam dayah? Dum oleh-oleh bak ureuëng droeneuh. Peue lom bak lôn nyang ka tuha." Hom, pokok jih bak Abu beuna saboh. Héh, geuhieng Abu Manan. Geuiem siat lé Abu Teungku, hana treb lheueh nyan geumeusu. Itanyoe Teungku watée tawoe u gampông peurseh lagée ureuëng mukat. Nyan kheun Abu Manan. Na tateuoh ureuëng mukat? Lôn seuôt, hana, Abu. Na ladôm ureuëng geujeuet geumukat tapi hana modal. Na ladôm ureuëng na modal tapi hana geuteuoh mukat. Na ladôm ureuëng modal na geumukat geuteuoh. Maka geutanyoe Teungku-teungku óh tawoe u gampông beujeuet lah lagée ureuëng nyang lumbôi lhée nyan. Peue makna? Na tanyoe watée tajak u dayah, watée tawoe u gampông, iéleumé tan, iéleumé masyarakat jeuet teuh. Awamel hana tapai, tapi masyarakat umah beureutoh, mupok langét. Nyan akan maju, hék that maju. Nyang keudua, iéleumé na, tapi hana geuteuoh mukat, hana iéleumé masyarakat. Nyan juga han akan maju. Kiban cit barô maju, iéleumé beuna, mukat beutateuoh. Beuna iéleumé masyarakat. Nyan insya Allah, óh tawoe u gampông geutanyoe akan maju. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Ak nyoe geupeugah lé Abi geutanyoe bék panyang that tapeugah haba. Cuma akan lôn singkat sedemikian rupa ngon ureuëng droeneuh bék teungeut, lôn juga hana meukarat lôn dong inoe. Kon jeuet mi? Jeuet. Alhamdulillah. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa sungguhnya buleuen Rajab adalah bulan Allah, dan bulan Sya'ban adalah bulanku, kata Nabi. Dan bulan Ramadhan adalah bulan umatku. Maka ukeue akan ditamong buleuen suci Ramadhan nyang akan le fadilah-fadilah nyang geubi oleh Allah Taala. Teuma sigohlom teulalu jiôh ulôn tuan peugah haba. Sigohlom teulalu panjang ulôn tuan mi dalam bercerita. Jinoe lôn jak tanyong lé bak ureuëng droeneuh. Seubeuna jih ureuëng droeneuh malam nyoe ho neujak mi? Ho neujak? Peue neujak deungoe dakwah, peue neujak eu teungku, peue neujak mita lucu. Peue ho neujak? Tapi meunyoe neujak keunoe memang neujak deungoe dakwah karena Allah. Geupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Man jalasa fil majlisi ilmi." Soe sibarang kasoe nyang jitem jak meununtut ileumèe agama, óh trok keunan wa sami'a kalam Allah, jitem deungoe ayat Allah. Lheueh jideungoe ayat Allah, wa amila bihi, jitem meuamai deungon peue nyang ka deungoe teuseubut. Nyan balasan Allah keupada ureuëng nyan hai mi, a'tahullahu sittatun asya'a. Allah Subhanahu wa Taala akan geujok keupada ureuëng nyan nam boh peukara. Cit tadeungoe uroe nyoe na rôh geutanyoe. Peue peukara, Teungku? Peukara nyang peurtama, gara-gara tatem jak beuet dan taamai peue tabeuet, Allah Taala akan geujok ar-rizqu minal halali. Rezeki, Teungku, daripada harta nyang haleue. Leubeh-leubeh nyoe jameun, Teungku, hék that tamita harta nyang haleue. Bék tapeugah harta nyang haleue nyoe jameun mi, harta nyang hareuem hék tamita. Meuhan hana ceurita aneuk muda Aceh uroe nyoe ijak u Jawa dimukat sabu-sabu. Hana ceurita aneuk muda Aceh uroe nyoe dijak u Jawa dimukat pèe tramadol. Nyan kon atra hareuem. Tapi payah diplueng-plueng deungon polisi, payah dimusam-musam deungon polisi, dum atra hareuem. Inoe i gampông Meulasah Canggu. Nyoe Meulasah Canggu, Teungku? Ha. Teungku Imum, Teungku Imum Canggu. Pak Geuchik Canggu, geudam ramah habéh. Ka keuh hom hana geujak sabat. I gampông tanyoe na ureuëng mukat sabé. Aneuk droeneuh na mukat sabé, Bu? Ha, hana dimukat noe, dipeubloe sagai. Meunyoe na aneuk neuh mi, hana meuné-meuné dipuwoe péng. Watée neu-eu uroe nyoe dipuwoe Pajero Sport. Uroe singoh dipuwoe Innova Rebot. Malam singoh ka dipuwoe lom Avanza Veloz. Rumoh dipeugöt laju-laju, raya laju-laju. Buet sapeue tan. Nyan neutanyong bak aneuk. Neuhôi aneuk. Ho keuh aneuk meutuwah. Lôn kupeugah bak kah aneuk meutuwah. Kah aneuk meutuwah na kujok buet aneuk meutuwah. Jiôh kujok kah buet aneuk meutuwah, keudeh u dayah blang bladeh aneuk meutuwah. Walaupun dudoe ka plueng bladeh blang kah aneuk meutuwah. Tapi gata na kujok buet. Kupeue kujok buet ngon bék ka peubloe atra-atra hareuem aneuk meutuwah. Ngon bék roh kamoe judi aneuk meutuwah, nyang kupeugah bak kah, meunyoe péng nyang ka peugöt rumoh nyan aneuk meutuwah, daripada harta hareuem aneuk meutuwah, ilôn ék kuduek rumoh kah aneuk meutuwah. Watée kutamong lam rumoh lagée kutamong lam pungo apui aneuk meutuwah. Meunyoe memang rumoh ka peugöt nyan daripada péng sabu-sabu, daripada péng judi aneuk meutuwah, hana kuéh lé rumoh kah aneuk meutuwah, kutem woe meulasah mantong kuéh meulasah. Daleh pih meulasah lawét nyoe hana ureuëng. Aku inan nyoe kutuet-tuet di kulah keudroe ku aneuk meutuwah. Nyan meunan meunyoe aneuk neuh mukat sabé, neuteujeuet kheun mi. Neuteujeuet. Pat takue ka mangat ngon péng nyan. Neukhon. Harta nyang dipuwoe daripada harta hareuem nyan mi sama dengan tungoe apui nyang dijok keu droeneuh. Galom lam nuraka, galom akhirat, lam syeuruga kon, lam donya kon, tungoe apui nyang dijok keu droeneuh. Maka neukhon. Balasan nyang keudua, hai ék neudeungoe mantong. Ha. Balasan nyang keudua gara-gara tatem jak beuet, taamai peue nyang ka tateupeue, Allah Subhanahu wa Taala akan geupeupré geutanyoe daripada fitnah dan azeub kubu. Aman geutanyoe. Teungku na beda teuma azeub kubu ngon fitnah kubur, beda. Meunyoe fitnah kubur adalah peurtanyaan malaikat keupada geutanyoe. Watée trok tanyoe dalam kubu geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? "Wa ma nabiyuka?" Soe nabi gata? Apabila hanjeuet tajaweueb, geucok tungkat lé malaikat, geuazeub geutanyoe, geupoh geutanyoe. Maka peurtanyaan nyang geuba lé malaikat geupeunanlah fitnah kubur. Seudangkan azeub malaikat nyang hanjeuet tajaweueb nyan adalah azeub kubu. Tapi meunyoe tatem jak meununtut, insya Allah seulamat geutanyoe daripada azeub kubu dan fitnah kubur. Balasan nyang keulhée, gara-gara tatem meununtut iéleumé agama, taamai deungon peue nyang ka tateupeue, insya Allah uroe akhirat cacatan amai geutanyoe geujok deungon jaroe uneuen oleh Allah. Artinya geutanyoe ureuëng gét. Nyan ban. Balasan nyang keupeuet, Gara-gara tatem meununtut iéleumé agama dan taamai peue nyang ka tateupeue, akan geupeulewat geutanyoe bak titi nuraka deungon seucepat kilat. Na hawa neuh. Hawa. Ha. Kiban tanselan bak titi nuraka Teungku peureuseh lagée tanselan di donya. Watée taduek bak binéh jalan takalon u jalan lewat moto Pajero Sport. Oh, mah kok tiga di peluang soe nyan. Gubernur kita bersama, Teungku Muzakir Manaf beserta istri-istri tercintanya. Oh, Mualem. Lheueh nyan lewat lom. That tiga peluang peue nyan Innova Reborn. Soe dalam? Bupati, oh, bupati ayah wah. Hari nyan lewat lom. Soe nyan? Moto Innova Veloz, Avanza Veloz. Soe nyan? PJ keuchik. Oh, PJ keuchik. Ka geuék moto. Nyan lewat ju lom moto lhèe reutôh pickup. Tuk, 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 tuk. Saboh tiang tiga beureutoh. Tuk, lé. Soe nyan? Teungku Imum beserta rombongannya. Woe nujoe. Hal nyan na nyang jak ngon tapak, na nyang jak ngon aki, bahkan na nyang meu-eu bak jalan. Lagée nyan tamselan di donya, beugitulah tamselan di uroe akhirat bak titi nuraka. Watée ta-eu cupat that lewat. Soe nyan? Oh, Abuya Muda Wali. Wajar. Lewat lom. Soe nyan? Abu Tu di Blang Bladeh. Oh, lewat lom. Soe? Abu Mudi di Samalanga. Lewat lom. Soe? Abu di Kuta Krueng. Lewat ju lom. Soe? Hai, Teungku Imum. Soe si laén nyang meunan? Ya, begitu tamselan di dunia, begitulah tamselan di uroe akhirat bak titi nuraka. Man Teungku na saboh amalan nyang neubi keu kamoe, nyang ék leupah kamoe bak titi nuraka, na mi. Neutem deungoe. Geutuléh dalam kitab Jauhar Mauhub. Nyan seunada lagée ungkapan ulama dalam kitab Sirajul Talibin. Peue geupeugah inan? Salah saboh syafaah nyang ék dibantu geutanyoe bak titi nuraka ukeue adalah masjid. Peue mi? Masjid. Inoe na masjid? Ha. Ukeue uroe akhirat tatkala geutanyoe taneuk lewat titi nuraka. Ubena ureuëng umat Muhammad ka habéh geudong dum bak titi nuraka, hana soe teujeuet lewat. Dudoe geujak malaikat Jibril. "Hai pané awat gata?" "Kamoe awak masa cangguek, malaikat." "Umat Muhammad, nyoe. Cuman peukadang lom ka lewat laju." "Hase, malaikat." "Pakon?" "Nyang ka lewat ulée-ulée miyueb." "Oh. Masa lam donya na kajak u masjid?" "Na." "Oh, tapreh siat." Geuhôi Teungku. "Masjid, jid, jid. Come here." Dipe masjid Teungku? Pah didong bak titi nuraka. Kiban Allah, malaikat. Hai. Ampat nyoe umat Muhammad ka bunoe ka inoe hana lewat-lewat. Aci kalon siat toh-toh nyang na jak bak gata masa lam donya, tapeuék siat tapeulewat. Oh, ka jeuet meunan malaikat, ka jeuet. Oh, ci eu siat. Dibeudôh masjid Teungku dikalon. Dikalon lé masjid. Oh. Abéh teukeujot imi, ikheun bak malaikat, hana can malaikat bukon. Awak jak toh mandum bakée. Hai tanyoe keu meunan biasa. Watée sakét ék, sakét iék barôh masjid. Na sigoe mi meurumpok di masjid Trienggadeng. Beudôh lôn tuan lôn jak dakwah watée nyan daerah Meureudu. Trok masjid Trienggadeng lôn seumayang asa, geutreun lah rombongan ureuëng inong lhèe reutôh pickup, geutanyong bak lôn, "Kok meugarak?" "Teungku, Teungku, pat WC inoe Teungku?" "Pakon?" "Sakét that ék, kuka bunoe ka kupeutheun. Teuma supir ikheun, hana peue neusaba siat teuk. Idéh masjid Trienggadeng pah tatoh ék." Gak peupah ék meunan. Ka meutroe balek. Teukeujot i masjid. Geukheun lé malaikat, "Hai ka u nyang na, kon na, pane mungken jak toh ék mandum." Oh, ka jeuet lah meunan. Phon ihôi Pak Geuchik. Pak Geuchik gampông Meulasah Canggu. Ho, ampat lôn malaikat. Ilôn malaikat dua boh periode, ék Geuchik. Kon nyan kuat tanyong, keunoe jak. Oh, lôn pike nyan droe. Hai. Masa lam donya na kajak u masjid? Na cit malaikat. Peue buet aku? Lagée haba meunoe cit, teuka doa. Uroe Jumat, uroe raya. Pakon hana kajak teuma? Hom saja bak gampông, susah aku keudeh. Oh, pokok jih na, keudeh. Seunang that Pak Geuchik keu ka lewat aku. Ha. Udah geuhôi lom, Teungku Imum ho. Oh, Teungku Imum. Ha, hampa lôn. Udah tuha ka droeneuh lakoe, kiban kupeugah teuma. Na neujak u meuseujid, sinan buet ku. Oh, padub thon ék Teungku Imum. Sang seulamoe udeb keu lôn Teungku Imum. Pakon hana neulakée thon, ka lheueh malaikat, lôn lakée ti lam kulah, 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 meuseujid lasah-lasah lakée thon. Oh, keu weueh ka droeneuh. Ha, bu ék ju keudeh, ék Teungku Imum Teungku. Dudoe trok lah geutanyoe, nyang na peugah na, nyang hana peugah hana. Geukheun lé malaikat bak watée nyan, "Kiban? Ka abéh?" Su ureuëng, "Ka abéh." "Kak Ni ho geuh?" Su, "Kak Ni, ampat lôn. Sajan Abon." "Na Kak Ti lom?" "Oh, ka beureh." "Bang Manduki ka lheueh geuék?" "Wah, ampat ku." "Raja Ali Basyah ampat." "Abang Rahman Mugai Pineung ka ho cit?" "Oh, ka beureh berarti." "Ka beureh meuseujid, ka beureh." Oh, meunyo ka beureh, ka siap malaikat, ka beureh. Oh, beudôh beurangkat. Ipo meuseujid Teungku. Lewat titi nuraka. Nyan syafaah nyang ék dibi lé meuseujid meunyoe geutanyoe tatem peumulia meuseujid. Ha, maka muliakan meuseujid, bantulah meuseujid. Balasan nyang keupeuet nyang geubi oleh Allah keupada geutanyoe nyang keulimong mi, ya. Hana neudeungoe lé, nyang keulimong peue nyang keupeuet? Nyang keulimong. Balasan Allah nyang keulimong keupada ureuëng-ureuëng nyang tem meununtut iéleumé agama dan geutem amai peue nyang ka geuteupeue, nyan uroe akhirat akan geupeusapat ma'an nabiyyin wa syuhada'i wa shalihin, beusama ureuëng-ureuëng nyang saleh. Balasan nyang keunam geubi keupada geutanyoe nyang tem jak malam nyoe mi, yaitu uroe akhirat akan geubangon dua boh syeuruga oleh Allah. Nyang tieb-tieb syeuruga nyan, raya syeuruga geupeugét oleh Allah, nyoe dua kali lipat besarnya daripada dunia nyoe. Na hawa neuh mi? Hawa. Ha. Maka meunyoe gohlom abéh dakwah malam nyoe, bék lé neuwoe. Na neudeungoe? Bit mi? Ha, alhamdulillah. Nyang gohlom dakwah, barô poh 10. Ha, barô abéh mukadimah. Jinoe barô tadakwah. Mak ayah ureuëng chik lôn nyang kamoe muliakan. Sigohlom geutanyoe tanyambot bulan suci Ramadhan, bahwa di likot bunoe na nyang namanya bulan Rajab. Geupeugah lé Nabi bunoe bulan Rajab adalah bulan Allah. Pakon bulan Rajab dinamakan dengan bulan Allah, Teungku? Karena dalam bulan Rajab le that peristiwa-peristiwa keagungan Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan dalam saboh riwayat geupeugah, han geubi jak muprang lé Nabi bak masa nyan meunyoe dalam buleuen Rajab. Toh keujadian besar nyang teujadi dalam bulan Rajab, yaitu teujadinya peristiwa Isra dan Mi'raj. Bertepatan pada malam 27 Rajab, Rasulullah pada kala itu teungoh geuéh bak sagoe Ka'bah mi. Nyan bak Hijir Aswad geuéh Nabi. Meunyoe na langkah keudeh u Arab, neu-eu ju Hijir Aswad nyan bak sagoe Ka'bah sekitar simeter siteungoh. Inan geuéh lé Nabi. Deungon malam nyang seupôt seuklab, cahya buleuen nyang lumpah luar biasa, tiba-tiba pada kala itu turunlah malaikat Jibril. Paih bak ulée Nabi geutanyoe. Geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi geutanyoe, "Muhammad, beudôh. Sôk bajée Muhammad ngon tajak meu'en." Geubeudôh lé Nabi mi, geusôk bajée geujak. Geujaklah Nabi daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa, nyan dinamakan deungon Isra. Lheueh nyan daripada Masjidil Aqsa, geuék lé Nabi trok u langét keutujoh, bahkan trok u Sidratul Muntaha, nyan geupeunan deungon Mi'raj. Inti daripada Isra dan Mi'raj putra, Allah Subhanahu wa Taala geuhadiahkan keupada geutanyoe seumbahyang siuroe limong watée. Lheueh nyan geulanjut lom lé Nabi, "Wa Sya'bana syahri." Buleuen Sya'ban adalah buleuen lôn. Pakon lé Nabi geupeunan bulan Sya'ban adalah buleuen gobnyan mi? Karena Allah Taala geupeurintahkan geutanyoe meuseulaweuet keupada Nabi nyoe dalam buleuen Sya'ban. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu," nyan treun pajan? Dalam buleuen Sya'ban. Nah, man Teungku na beda. Allah meuseulaweuet keupada Nabi, geutanyoe meuseulaweuet keupada Nabi, malaikat beuseulaweuet keupada Nabi, beda. Meunyoe Allah geumeuseulaweuet keupada Nabi mi, sama dengan Allah geupeulée rahmat keupada Nabi geutanyoe. Meunyoe malaikat meuseulaweuet keupada Nabi, sama dengan malaikat geuucap istighfar keupada Nabi geutanyoe. Seudangkan meunyoe geutanyoe nyang meuseulaweuet keupada Nabi, nyoe sama dengan Geutanyoe tameudoa beuseujahteura Nabi geutanyoe. Ka meuho mi? Ka. Toh lom peristiwa besar yang terjadi dalam bulan Sya'ban, Allah Subhanahu wa Taala geubalek arah kiblat ureuëng Islam. Phon arah kiblat geutanyoe keudeh u Baitul Muqaddis, u Palestina mi. Na neutupat Palestina? Na. Meunyoe hana neupeubloe rumoh neujak sigoe. Palestina, trok simpang Aek Treun, wék wie ya. Awai ureuëng Islam u Palestina geuhadab kiblat. Dudoe ikheun lé ureuëng kafé, "Hai, ka eu Muhammad, hai. Peue peugah Tuhan jih beda ngon Tuhan geutanyoe? Arah kiblat sama lagoe." Kana i sampéng Baitul Muqaddis teungku, na patong nyang diseumbah. Arah kiblat sama iseumbah. Peue peugah Tuhan jih beda ngon Tuhan tanyoe? Sulet i Muhammad. Geumeudoa Nabi mi bak Allah Taala, "Ya Allah, neubalek arah kiblat kamoe. Malée lôn ngon kaum Yahudi." Geubaleklah arah kiblat ureuëng Islam pada kala itu dari Masjidil Aqsa keunoe u Meukah Al-Mukarramah. Pajan teujadi? Juga dalam buleuen Sya'ban. "Wa Ramadhana syahrul ummati," geupeugah lé Nabi. Seudangkan buleuen Ramadhan adalah buleuen umat lôn. Peue alasan lé Nabi geupeunan buleuen Ramadhan adalah buleuen geutanyoe? Karena le that keuleubihan-keuleubihan nyang geubi oleh Allah dalam buleuen Ramadhan keupada geutanyoe umat Muhammad. Bahkan mi, ho neuh, hai, nyan teupo aneuk mi. Bék ka gabuek. Nyoe meunyoe neugabuek mi neucok neugiduek, na neudeungoe? Ha? Ha, pane maté manok saboh-saboh umpung geuduek aneuk hana geumaté. Neugiduek. Ha, bék gabuek nyak duek. Hai, nyoe hana kubi juara enteuk. Peue alasan Allah Subhanahu wa Taala geujok keistimewaan keupada geutanyoe umat Muhammad dalam buleuen suci Ramadhan? Luar biasa. Hai mi. Oh. Bahkan jauh-jauh hari, sigohlom jitamong buleuen suci Ramadhan, Allah Taala geupeurintahkan bak malaikat Jibril, "Jibril, na lôn Allah. Saja siat dalam syurga, Jibril." "Keupeue Allah?" "Tapeurintahkan siat keupada ahli syurga, kayue hias syurga deungon seuelok, seucantik mungkin, kareuna tapeumulia buleuen suci Ramadhan untuk umat Nabi Muhammad. Lheueh nyan lom kajak u dalam nuraka, peugah siat bak malek, ubena pintoe nuraka yue tôb mandum siat, kareuna juga tapeumulia uroe buleuen suci Ramadhan untuk umat Nabi Muhammad." Beudôh lah malaikat Jibril pada kala itu mi. Geupo malaikat Jibril, pak, trok keu dalam syurga. Watée trok dalam syurga geupeukuman, "Hai keupada seuluruh peunghuni-peunghuni syurga, amanah Allah, nyoe uroe nyoe geuyue hias syurga seuelok seucantik mungkin, kareuna geuyue peumulia buleuen suci Ramadhan. Bidadari-bidadari ho ka, nyan pat kamoe. Awak kah kajak manoe yue keudeh? Boh budak beulagak, minyeuk wangi boh, bék minyeuk amla." Jeuet malaikat. Oh, jak yue keudeh. Watée ka lheueh geupeurintahkan geuyue hias syurga teungku, geutreun malaikat keudeh dalam nuraka. Paih bak pintoe nuraka. Meureumpok lah ngon malaikat Malik Zamaniyah. "Hai Malik, peurintah Allah ubena pintoe nuraka geuyue tôb siat." "Pakon meunan Jibril?" "Kareuna geupeumulia itamong buleuen suci Ramadhan. Maka soe sibarangkasoe umat Muhammad nyang jitem puasa Ramadhan, nyan geupeuhareuem oleh Allah tamong dalam pintoe-pintoe nuraka teuseubut." "Oh, siap ya Allah." "Siap malaikat." Oh, ka gét meunan. Geubeudôh teungku peunjaga pintoe nuraka, geureutham geureuthum, geureutham geureuthum, geutôb pintoe nuraka. Hana treb lheueh nyan mi, tiba-tiba meudipot teuk angén dalam syurga. Dipot angén dalam syurga. Geupeunan lé ulama angén teuseubut angén muksirah. Peue angén mi? Angén muksirah. Watée dipot angén nyan dalam syurga teungku, keunong lah ranting-ranting nyang na dalam syurga. Watée keunong ranting-ranting nyang na dalam syurga, jiteubiet su luar biasa lagak. Lagak that su lam syurga. Ubena ahli syurga teumasok kamoe bak masa nyan. Hantom meudeungoe su lagée nyan lagak, lagak that-that. Tung, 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 tung. Ha, keu contoh mantong, galak that. Tapeue hanjeuet tapeugét. Ha. Cukup lagak su. Nyan dum Allah Subhanahu wa Taala mi geupeumulia buleuen suci Ramadhan. Bahkan dalam saboh hadis Nabi geupeugah, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Soe sibarangkasoe nyang jitem puasa Ramadhan seunang até kareuna Allah Subhanahu wa Taala, nyoe akan geupeuamphon ubena desya-desya ureuëng nyan. Nyoe nyang geupeuamphon bék salah nyoe. Desya ubeuet. 20 thon hana taseumayang, hana meumada deungon puasa Ramadhan. Tapeuplueng lakoe gob, tapeuplueng peurumoh gob. Nyan piôh-piôh hana meumada deungon puasa Ramadhan. Ha, nyoe desya ubeuet. Maka beuseunang até, beugeumbira geutanyoe dua uroe teuk tanyambot bulan suci Ramadhan. Na seunang neumi tamong buleuen puasa? Pakon seunang? Le lagot ricol. Sabab meunan tanyoe. Tatanyong bak ureuëng agam, "Idroeneuh Abu, dua uroe teuk ka puasa, na seunang?" "Oh, ma aku brat seunang ku Teungku. Itu bèe saboh tronton dari Takengon. Lhèe uroe han sép barang, ku peugah. Cukup jai lagot." Seunang lagot ie. Nyang inong-inong juga seunang kareuna lagot kueh. Nyang dara-dara seunang kareuna meureumpok jak wét-wét, peue kheun nyan? Wét-wét beungoh lam puasa? Asmara cot uroe? Sama, muphom that. Asmara suboh. Nyan ta-eu teuk peukateun awaknyan lam buleuen puasa. Jak traweh phon ka putôh. Oh. Peuék bak TikTok, alhamdulillah. Traweh pertama malam ini. Watèe tacék cit malam nyan sagai jak. Malam singoh putôh lom teungoh buka puasa ngon keuluwarga. Alhamdulillah, buka puasa ma'a keuluwarga. Nyoe aneuk neumi nyang ka woe-woe i dayah nyoe mi lam buleuen puasa bèk neujok api nyang laén nyan peukateun ni. Nan deungoe. Meunyoe hana guna uroe nyoe gurèe geudidik uroe nyoe uroe malam meunyoe watèe jiwoe beupuasa HP neujok. Kana HP nyan Teungku cukup jak canggih ka. Dumpeue kana bak HP ka nyoe. Peureulèe bajèe jeuet peusan bak HP. Peureulèe ilu dalam jeuet peusan bak HP. Peureulèe ija krông jeuet peusan bak HP. Jinoe apa-apa online kana bak HP. Na neuteu'oh apam online mi? Na. Nyoe kon apam nyang geupeugöt lé nèk tu geutanyoe jameun. Nyoe apam meusalop, meusalop abéh apam nyoe. Meukuah tuhai. Kana bak HP, jeuet COD lom. Maka neujaga aneuk droeneuh nyoe lam buleuen suci Ramadhan. Na neudeungoe mi? Na. Ha, neujaga aneuk. Leubeh-leubeh watèe woe keutimbang lalong HP, taboh mantong keugiatan lam buleuen puasa. Teungku-teungku lam gampông nyan ciboh aneuk-aneuk miet tanyoe nyang iwoe-woe beuet nyoe. Na iwoe beuet dari Samalanga, iwoe beuet bak Abi inoe, iwoe beuet dalam Bladeh, iwoe beuet di dayah Cot Trueng, pakon han tahôi. Keutimbang watèe uroe wét keunoe wét keudeh. Tahôi awaknyan. Ikah teupo nyoe. Ilong aneuk ahli baca. Pat keu beurakon? I dayah Samalanga. Padub thon? Hai na lah meutujoh thon. Kuboh imum beuh? Jeuet. Kah aneuk teungku imum pat keuh? Ilong Cot Trueng teungku. Padub thon? Hai na meu-3 thon. Kuboh bileue beuh? Jeuet teungku. Kah aneuk bak keuchik pat keu beurakon? Ilong beurakon blang Bladeh, man sithon nyang ka ilong nyan ka Bladeh blang. Oh, ka keuh kah pengumuman-pengumuman ie mantong meulasa. Boh mandum. Ha, bèk tanyoe watèe woe gampông, peujabat-peujabat lam gampông nyang geuboh aneuk lam buleuen puasa nyang na pangkat-pangkat. Yah ureueng kaya boh keu bileue aneuk jak beuet. Yah pak keuchik boh dong imum aneuk jak beuet. Meunyoe aneuk ureueng gasien 7 thon ka i dayah, aneuk yatim 7 thon ka i dayah, bèk tapeugah tayue dong imum, meukeubileue hana tayue. Ibeudôh aneuk miet teungku nyang gasien nyang aneuk yatim jak klik bak mak ai malam 20 sikureueng puasa. Wah, ilong hana geuboh goe lé teungku imum meulasa. Aneuk pak keuchik 2 thon baru jak beuet. Ai jih imum beupidato, ilong meubileue hana geuboh. Oh, dak aku. Geukheun lé mak ai. Bèk ka klik, buka klik, kadang malam singoh geuboh. Malam singoh ka uroe raya droeneuh mak. Oh, até aneuk gob. Ha, maka boh. Ha, teungku-teungku nyang na lam gampông, nyang na wewenang lam gampông, nyoe aneuk miet, boh aneuk ureueng kaya, boh aneuk na pangkat, boh dalam buleuen suci Ramadhan. Kok seunang teuh teungku? Meunyoe nyang dong puasa ukeue dong imum aneuk-aneuk reutak-reutak nyoe muda-muda, peuté dong teungku muha dong. Kok garang ureueng. Ha, lhèe ba agam ureueng. Nyoe kon teungku imum dong imum. Watèe geutakbi bunoe, hai. Allahu Akbar. Ka lagèe ureueng top dah boh bego nyan. Nyan meunyoe lôn likot langsong kusah. Tak woe wak. Pakon, teungku imum teungoh geutarek nyawöng apa. Tapi meunyoe reutak-reutak teungku muha ada imum, oh mah teungku ibeudôh bulèe tu. Allahu Akbar. Al-Fatihah, saboh ayat, saboh lafaz geutarek. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyang tadeungoe teuk ureuëng meusah likot. Hai. Soe imum? Hana kutusoe lé Teungku Muha cit. Oh, mah meunyoe lagée nyan imum teungku galak tu. Beuklam hai dadong sagai, ku teungku imum droe tu. Kok lambat kubaca, ilong lapan boh rakaat kuteubiet laju. 10 goe teubiet keuntôt ku. Tu'oh lah ureuëng sampéng, "Han keuh, ilong meunyoe meunan kok galak aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ikei tapu wong tu meungkheun. Geudak meuramah tu. Ha. Boh nyang muda-muda, cuma tanyoe bék tuwoe tu ureuëng likot, ureuëng tuha. Ha, boh. Ha, leubeh-leubeh meunyoe aneuëk teuh meulintée teuh nyang do imum lam buleuen puasa, na seunang na mi. Kok seunang na ka? Na meulintée teungku ka? Hana. Peukuwoe lôn keudeh malam nyoe. Neumita meulintée na teungku. Ha, saboh keu peuneungui até aneuëk-aneuëk droeneuh. Ha, neutueng mi, meuseu lôn puwoe teungku ideh i Blang Bladeh ataupun i Banda lôn jok keu aneuëk droeneuh, neutueng. Nyang beutôi ka peugah. Na rate ku ikei. Ha, tueng, inoe tueng, teuk ka han tueng. Ha, kiban si awak kah beulagak, watée trok moto Pajero Sport u rumoh. Watée trok aneuëk muda taeu patu jeuet lheueh droe. Ileue jeuet sek boh timon. Nyan meunan trok u rumoh, titit, tit, titit. Nyan langsong geucen ma keuh. Geubuka ju pintoe. Oh, nyak Iqbal lagoe. Tapi yoh, oh jeuet. Piyoh, piyoh nyak, tamong dalam. Ah, kiban pakak aneuk meutuwah? Hana mi. Ho dan jak? I Fitri, pakon I Fitri? Ah, I Fitri peugah iPhone ka reuloh. Meusen hana paih lé, lheueh digak that meusintok-sintok. Ha reuncana jak peugöt HP I Fitri siat ulok. Ah, ulok daerah dah. Mi hana salah bak Oyo mi. Oh, Oyo. Nyan bèk tek-tek tawoe jeuet mi. Nak göt ipeugöt HP bak Oyo nyan, kok lagak mi. Inyan sentuh reuloh jeuet ipeugöt pulang. Meusen HP hana paih jeuet ipeutreun ipeugöt ulang. Oh, mak ih, oh, oh. Hana geuteupeue jak ba keunan, jak peusen, jak peutreun meusen aneuk gobnyan keunan. Jak tanyoe jok aneuk, jok aneuk. Pajan barô tathèe, watèe lahé aneuk miet bak aneuk miet. Nyan keuh inan barô mat ulèe, oh, ma, si Iqbal toke sabu lagoe. I Fitri ka ulu keupeue dalam. Tapi meunyoe trok teungku, jujur aja ke, pasti gak mau kan? Hai temi. Plak trok teungku rumoh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban teungku? Ha reuncana lôn kalon aneuk droeneuh. Tapreh siat beuh. Geubeudôh geutamong dalam, geukheun bak I Fitri. Neuk, na teungku i luwa. Pakon teuma mak? Hai peugah gak kalon gata. Hai kulôn ngon teungku. Pakon? Teungku ngon jakrong. Ijak bak pesta jakrong. Bak nujoh jakrong. Tateubiet keunan tapajoh basoe ka geumoi pih ngon jakrong. Hai ku, geuthat bangai awak kah. Hai, bèk ka eu teungku meupayeuk-payeuk ngon jakrong. Pusit asoe lé jakrong putra. Hai tem. Nyang lumpah gura kon nyan, lumpah gura kon nyan. Trok teungku rumoh han ék teuh ngon teungku, pakon hana masa depan. Teungku hana keureuja. Ipike watèe takheun teungku hana masa depan, teungku hana keureuja, kiban lé teubayang teungku awak droe. Ha, kiban teubayang teungku. Watèe teubayang teungku hana masa depan nyan teungku pasti teubayang lam ulèe keuh. Ôk, ôk geuribô. Igoe ka meusapat kunèng ngon ijo. Jakrong ka kundo. Silop, silop swallow. Honda, honda mando. Di honda meutuwah nyan pih, ukeue daerah u likot ituju. Nyan kon teungku hai bangai hai. Pusit ureueng pungo. Teungku na meunan mi? Hana. Ci neueu gurèe-gurèe tanyoe na? Hana. Hana mandum. Tapi meunyoe tapeusapat, sidroe-droe sapat, dum. Maka jih teungku tanyoe watèe tawoe gampông bèk meuroh. Nyoe ladôm teungku keu meuroh jakrong nyang meunoe ju geusilak. Meupayeuk-payeuk, meupayeuk-payeuk, dham teutekan. Beugarang ju keu teungku. Ha, beugarang ju teungku. Nah, maka beutatem ngon teungku nan deungoe na dara. Kok seunang teuh leubeh-leubeh ukeue buleuen puasa ka nyoe, no? Buleuen puasa meulintèe teuh teungku, oh ma. Ha, nyang jeuet lakoe teuh teungku kok seunang até teuh. Ha, bah, beutatem ngon teungku. Nan deungoe mi. Ha, neutueng saboh teungku i dayah inoe, neupuwoe u rumoh. Keu peuleupi até. Bèk neubayang tajak beuet hana masa depan. Nyan lôn peugah kana nyoe dayah. Bèk neubayang mi neujok beuet aneuk droeneuh keunoe, tingat lam ulèe droeneuh, nyoe aneuk lôn ka hana masa depan lam dayah. Bèk sagai-sagai teubayang lagèe nyan. Bèk sagai-sagai. Lôn peugah ceurita macut ngon teuhah ulèe neuh tem deungoe. Neutem. Nyoe cerita adalah bayangan bahwa anggapan tajak beuet hana masa depan salah besar. Bak saboh uroe mi, na sidroe aneuk miet udeb ngon mak cukôp gasien aneuk nyan. Dideh lam bubông tiréh rot rueng bintéh jitamong angén, nyan dum gasien. Buet siuroe-uroe aneuk miet nyan putra teungku dipiléh brok-brok. Putra dipiléh brok-brok. Uroe dipiléh brok-brok, seupôt dipiléh brok-brok ngon mak. Akan ayah ka hana lé. Sehingga watée teungoh-teungoh dipiléh brok-brok lé aneuk meutuwah teungku, lewat teuk dikeue dayah. Basa geutanyoe lewat lah dikeue dayah Abi. Dikalon geutanyoe teungoh mulang. Kalamun lafzu mufidu kastaqim, wasmun wa fi'lu summa harfun kalim. Oh, galak-galak teuh. Teuseuntuh até aneuk miet nyan ku untuk ijak beuet. Sehingga dipeubeuhe lé aneuk miet nyan jitamong u dayah imeurumpok deungon Abi. "Assalamualaikum, Abi." "Waalaikumsalam." "Kiban, Neuk?" "Hai, reuncana lôn jak jak beuet." "Lagak, Neuk." "Cuman meunoe, Abi." "Kiban, Neuk?" "Ilôn hana lôn jak beuet lagée ureuëng nyoe jak beuet, éh malam uroe inoe, Abi." "Kiban cit?" "Meuseu malam mantong lôn jak beuet jeuet. Kareuna uroe lôn piléh brok-brok, deungon mak lôn gasien that lôn hana lôn peupajoh, Abi." Kheun lé Abi, "Oh, jeuet cit, Neuk. Ka na idhin Abi?" "Ka, Neuk." Ka kheueh kareuna ka dapat idhin bak peumimpin teungku, ijak aneuk miet nyan. Beungoh dipiléh brok-brok, seupôt dipiléh brok-brok, malam dijak beuet. Peue lah ceurita di malam teungku luar biasa, teungoh mangat dimulang di dayah, teungeut di dayah. Sehingga poh 11 beungoh gohlom diwoe mantong teungeut icong balée. Mak i rumoh ka susah. Kareuna leumpah that gasien. Siuroe hana keureuja, siuroe hana peupajoh. Mak i rumoh ka meupép-pép. Ho ka si agam kée hana iwoe lom. Aneuk supah supung keu rumoh lo, lheueh kumadeueng meu'èk deuk kubako. Trok keudeh bak keudè agak seutôt geutanyong bak ma duki, "Hai na ka-eu aneuk lôn?" "Hana, Mi." Jak lom bak keudè laén, "Hai na ka-eu aneuk agam lôn?" "Ideh bak balée Teungku Amin ideh neujak yue. Beuglam inan deungoe ku." Geujak teungku bak balée. Tamtung, tamtung, geujak ujong balée, geusilak ju ija krông. "Peue buet keunoe kah?" "Hana lôn mak." "Peue buet keunoe?" "Hai beuglam kubeuet mang ka teungoh ku inoe." "Jak woe." Kureueng aja kah. Geukheun lé Abi bak watée nyan teungku, "Mi, bék meunan ngon aneuk." "Hai, iem droe." "Lôn janda, Teungku, lôn janda. 10 thon ka lôn janda, Teungku, cit aneuk yatim. Meunyoe uroe nyoe hana kumita péng, Teungku, untuk pajoh uroe nyoe, padub arée breuh hana kira kamoe. Padub arée breuh hana kira kamoe." Teuôt lé Abi dayah. "Hai kupeue kira, pane cara ma kuman." Beudôh ya Allah. Geurinta aneuk geuh teungku, geurinta. Dudoe geucukéh lom lé Abi likot. "Neuk, bék meunan ngon aneuk, Mi. Sayang aneuk. Aneuk droeneuh teungoh lôn peurunoe pajoh makanan raja. Makanan raja." Geuseuôt lé mi nyan. "Pungo Abi kah, Neuk. Meubu hana mupat eungkôt, masém hana mupat pajoh, geupeugah teungoh peurunoe pajoh makanan raja. Kawoe laju keunoe." Geurinta aneuk geupuwoe mi. Geucukéh lé Abi, "Neuk, singoh kajak lom beuh. Beu awai kawoe." "Jeuet, Abi." Ka kheueh kareuna ka keunong deuet bak mak i teungku, teupat watée sabe diwoe lé aneuk meutuwah nyan. Malam dijak, suboh lheueh seumayang suboh ka diwoe. Singkat ceurita, singkat haba mi, 10 thon aneuk miet nyan lam dayah ijak beuet malam tok. Malem geubi oleh Allah. Watée malem geubi oleh Allah aneuk nyan teungku, keubeutulan bak saboh istana teungoh peureulée keupada seurang peunaseuhat. Geukheun lé raja, "Ho keuh ajudan?" "Siap, Raja." Kajak siat u gampông meulasah canggu, kajak peunguman meulasah. Ubena aneuk miet nyang na jak beuet, yue jak keunoe siat ngon taseleksi sibagai peunaseuhat lôn. Gaji kapeugah yue 30 juta sibuleuen. "Oh, siap, Raja." Ibeudôh peunaseuhat teungku dijak. Meunyoe basa geutanyoe takheun ju dijak u lam meulasah. Ipeunguman lé peunaseuhat nyan. Peungumuman. Chik putik tuha muda, putéh hitam ijo sukla, nyang gadis nyang janda, nyang capiek deungon nyang buta. Amanah raja, singoh beungoh keupada aneuk-aneuk droeneuh nyang na jak beuet. Jui langkah keudeh u istana kareuna geupeugét sibagai sayembara meunjadi peunaseuhat raja. Keu urosan gaji bék payah droeneuh pike, 30 juta geutanggong dalam sibuleuen. Seukian, teurimong keunaséh. Geubeudôh ajudan geuwoe. Sehingga watée dideungoe peunguman lé aneuk muda bunoe teungku, ijaklah jak ikot seleksi. Oh, makna peunguman jeuet keu peunaseuhat raja, bah lôn jak ikot tes. Ternyata dibeudôh aneuk meutuwah nyan teungku diikot tes sebagai peunasihat raja. Dan alhamdulillah, watée dites lewat aneuk miet nyan. Watée lewat aneuk miet nyan dalam istana kon ka geujok makanan mangat mi. Meunyoe basa geutanyoe geupeutamong lah lam ruang VIP nyan. Tamong lam ruang VIP keu dumpeue na makanan inan. Na boh manok, boh iték, boh kaméng. Si kaméng maksud jih. Nah. Pada teungku-teungku nyang ka lewat, nyoe ka jeuet pajoh khanduri, pajoh khanduri. Watée aneuk miet laén ka jipajoh khanduri, aneuk miet nyang malém bunoe teungoh-teungoh jipiléh beuet brok hana jipajoh. Tahôi. Tahôi. Dudoe geukheun lé raja. Hai teungku bak sagoe pakon gohlom neupajoh khanduri? Ie calok ka lheueh na, ka raja. Pakon teuma hana ék ngon tayue ba makanan laén? Kon raja. Pakon cit? Ilôn teuingat keupada ceurita lôn phon jak beuet raja. Kiban ceurita? Ilôn jameun gasien that raja. Mak lôn piléh brok-brok, lôn piléh brok-brok. Ayah lôn ka hana lé 10 thon jameun raja. Cuma lôn tem cit jak beuet teungku bak balée rakang. Sehingga geukheun lé gurée lôn, "Neuk, tajak beuet laju gata teungoh lôn peurunoe pajoh makanan raja." Lôn patéh haba gurée lôn ulôn tuan, teunyata uroe nyoe beutôi raja. Ulôn tuan dapat lôn pajoh makanan lagée droeneuh pajoh, bahkan meuhadapan deungon droeneuh raja. Nyan beureukat lôn patéh haba gurée. Maka mi nyang peureulée keuneuk peugah putra, han mungken susah geutanyoe meunyoe tatem jak beuet. Ha, maka peukawen aneuk ngon teungku. Ha, bék yo hana masa depan. Ilôn teuingat that haba gurée jameun. Ha, tajak bék yo tajok beuet aneuk takot hana masa depan. Teuingat that haba gurée lôn ameun. Hai jameun. Watée lôn teungku bubenoe brok ulée mantong boh 100. Tajak lah beuet bak balée rangkang. Geukheun lé gurée. Ho keuh kadawi, ci kheun. Pat, ho kadrok. Pat, ho ci kheun. Ba teuh baréh ba. Ah, ba yue baréh bi. Ah, ba cukôp baréh bu. Ah, ci ulang. Watée ba ibi bu. Watée ba ibi bu. Geumat bak ureueng punyueng lé gurée teuh. Watée ba ibi bu, teuka jeuet ka beuet. Teunyata nyoe mi. Walaupun hana malém lagée-lagée Teungku Muha, hana malém lagée Abi, hana malém lagée Teungku Ketua Umum. Lah meukeudroe teuh macut-macut. Kai baba lé gob. Lagée bunoe ka geubi-bi bu lam. Enteuk watée woe, lhée putra geujok lam. Ilôn Teungku Muha teunang mantong, ilôn hana lôn pike keu ata nyan. Ha, ilôn mi hana lôn pike keu seudeukah. Nyoe, amanah gurée lôn nyan ka dawi meunyoe ka jak-jak dakwah bék ka harab keu seudeukah, na ka deungoe? Na gurée. Ha, ba péng droe watée jak dakwah. Seandai jih panitia salah geujok amplop, roh geujok amplop, laporan panitia ambil. Ha, na péng droe, ba péng droe, ngon ikhlas. Oh, siap gurée. Ha, hana lôn harab seudeukah. Lôn mi lôn jak dakwah meulanyok, kon lôn jak mita nafakah, lôn jak mita seudeukah. Tapi lôn jak mita nafakah. Kon meucéh bak dakwah, bék salah. Ha. Oh, geujok, alhamdulillah. Hana geujok, ya kupreh lah. Le geujok, alhamdulillah. Niet geujok, alhamdulillah cit. Hana lôn pike nyan. Meuseu enteuk watée lôn woe ka geupeureugam lé Teungku Muha ka. Fram geupeureugam. Ya, bah. Meuseu watée lôn buka, nyoe meuseu watée lôn buka, lôn buka 500. Meuseu. Tapi nyang ka keuneuk beh lom Teungku Muha ka. Meuseu, nyoe haba meuseu geuthat na. 500. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuma geutanyoe manusia biasa kon teuingat deh ka. Paki keu tijok-jok. Hai buka lé pakon ka keunan geuthak gawat. Ka kon lé dakwah meunyoe ka kuah api ya. Maka jok aneuk. Bak beuet leubeh-leubeh ukeue buleuen Syawal. Peukawen aneuk ngon teungku. Inoe padub lah pasaran jeulamé mi? Ukeue ka keupeue cok. 40 jeulamé meunasah cangguek ada dua. Kajak lam peuruek, keh bah peuruek aku deh. 40 teungku tatem bloe leumo. Saboh eumpung meurumpok. Bék meuhai that jeulamé, peuet-peuet manyam tulak laju. Padub ka jinoe jeulamé teungku simanyam 1 juta ka nyan. 1 juta peuet manyam ka jeuet. Awai jeuet takheun 20, 15, murah jeulamé simanyam 3 juta. Nyoe 10 manyam, 10 juta simanyam. Itu meungeruek aku. Nyoe teungku. Ureueng awai hai. Hana neudeungoe lé nyoe. Ureueng awai hana meuhai jeulamé aneuk dara. Dua manyam sagai ka tanyong bak ma keuh. Tapi dua manyam dumpu jeuet keuh, geumagun jeuet keuh, geusampôh broh jeuet keuh. Ha, geuhidang lakoe jeuet geuh. Ureueng nyang pane na, jeulamé sagai 20 manyam. Boh manok teupeulemak, hai noh takheun. Ha, ka lé karu lam rumoh tangga. Sehingga di takalon, uroe nyoe intat linto, singoh intat barô, singoh intat jih lom bak mai. Kamoe cerai. Hana jeuet keu buet. Ha, ban. Ha, maka bèk meuhai-meuhai jeulamé. Nyan agama nyan, han geubi peumeuhai jeulamé. Ha, ban. Hana meuhai jeulamé. Ha. Ci neueu sidroe hai, neudara, ci neueu. Nyoe reutak nyoe, dalam agama geubi solusi bagi geutanyoe. Ha, keupeue solusi? Supaya ukeue walaupun lheueh tameukawen ngon ureueng-ureueng inong nyoe, bèk teujadi peuceraian lam rumoh tangga. Neutem deungoe. Ha. Geupeugah dalam agama, han geubi meukawen, karena nyoe karab teungeut teuh. Tapeugah masalah kawen mungken jaga. Geupeugah dalam agama, han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang na nam boh sifeuet mi. Nyoe neudeungoe, meunyoe na bak ureueng droeneuh, neuubah sifeuet nyan. Kon lôn kheun keu ureueng droeneuh. Kon jeuet mi? Ha. Peue sifeuet nam boh nyang han geubi meukawen dalam agama? Nyang peurtama, han geubi meukawen ngon ureueng inong nyang beusifeuet barakah. Peue ureueng inong beusifeuet barakah, Teungku? Ureueng inong nyang teuga meusolek. Kon han jeuet meusolek, meusolek jeuet keu lakoe, tapi nyoe kon keu lakoe, watèe teubiet solek. Jak bak nujoh solek, jak bak peukan solek, jak bak ureueng meukawen solek, watèe taeu u umah geuboh budak. Ha, jilbab mirah, tah mirah, patu mirah, itoken mirah, honda mirah, muka ka itam. Ka lagèe jeureubok teusambai pih kah. Hana göt meukawen lagèe nyan deungon ureueng inong nyang teuga meusolek, peuleumah cantik droe keupada ureueng laén, kon keu lakoe. Nyang keudua, han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang beusifeuet haddakah. Kiban ureueng inong haddakah, Teungku? Ureueng inong nyang boros. Lakoe jak u blang, lakoe jak u glé, boh manok watèe tabloe payah bak Suzuya. Bak Suzuya boh manok bloe, lakoe jak u blang. Ha. 500 péng 'et tanoh pasie tateubiet, han sép ngon inong bukôm nyan. Ha. Kon han jeuet hawa, kon han jeuet lagak, tapi takalon lah watèe tabeulanja. Putra buet lah lakoe. Nyang keulhèe, han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang beusifeuet sajakah. Peue mi? Sajakah. Kiban ureueng inong beusifeuet sajakah, Teungku? Ureueng inong nyang teuga meupép-pép. Nyang karab mandum sang. Geubeudôh lakoe geujak keureuja, geutanyoe tateubiet tajak keureuja cit babak jambo. Meunyoe kamoe idéh, meunyoe masa jak u blang hana jambo, lam blang jadèh meuupat. Seumula laju, meuupat laju. Geumeuupat ju inan na Kak Ni, Kak Ti, Kak Mah, Kak Boy Ti. Ikah Ni bak soe kamoe urôp baroe? Ikèe bak Abang Maduki. Ikah Ti, ikèe bak Abang Mensa. Bak Mensa kamoe urôp. Oh, geudak kriet jih. Hangku, baroe, baroe. Poh 11 ka awak droe kulam blang, ie hai tubu ba. Dudoe na iba siat poh 12 iba ie, ie pih isuwom, rak keumah aku. Boh rorom, boh rorom, ubena rayeuk, ubena rayeuk. Galong kuat kala rukung. Nyan meunyoe jadèh meurumpok ureueng inong meusifeuet sajakah, Teungku, hana lé tanyoe abéh. Nyan han geubi meukawen dalam agama. Nyang keupeuet, han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang beusifeuet hananah. Kiban ureueng inong beusifeuet hananah, Teungku? Ureueng inong nyang jak peubandeng-bandeng lakoe gobnyan deungon lakoe gob. Lheueh tameukawen deungon jih, "Hai bang, neueu lakoe gob, neueu lakoe gob, neueu lakoe gob." Pakon lakoe gob, neueu lakoe gob. Beurota bai boh keulokah dua boh pintoe. Uroe nyoe ka ibloe honda barô. Tanyoe mantong honda, honda mandum. Neubloe honda laén saboh. Hana péng ka pakèk nyan ju ilèe. Hop. Pokok jih neubloe lôn. Ha, meunyo hana neubloe kuplueng. Abang Leman sampai rumoh jameun na kurleng-kurleng lôn. Mana galak aku sabai gobnyan itam ku. Tapi seulayeue keu Innova Reborn putéh, sang gobnyan-gobnyan ka hi putéh. Meunyo hana neubloe kuplueng, lôn kuplueng. Tanyoe buet siuroe-uroe tajak u blang. Buet siuroe-uroe tamukat padi lah tapuwoe meusireutôh ribèe 150. Bak tabeuki han sép ngon honda sinong, han sép ngon moto nyang jilakèe lé sinong, tamukat lah sabu-sabu. Mukat lah atra-atra hareuem. Bak beuki heuet ureueng inong. Maka han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang na sifeuet hananah. Nyang keulimong, han geubi meukawen deungon ureueng inong nyang beusifeuet deungon mannanah. Kiban ureueng inong mannanah, Teungku? Ureueng inong nyang seulalu meungungkit-ungkit peumeuriannya. Ikheun bak lakoe, "Droeneuh bang, meunyoe kon kareuna ureueng chik lôn, sampoe neuhat mantong meukeuluthueh neuh. Droeneuh cit aneuk supah supung keureumalo, lheueh geumadeueng lé ma, meuhai deuh bako. Geujok lah keu ayah lôn, geupeujodoh ngon lôn. Maka uroe nyoe bèk neuatô-atô lôn." Ha, kreueh ban keue ngon ban likot. Maka geutanyoe lam rumoh tangga, hék taatô rumoh tangga, meunyoe na ureueng inong nyang beusifeuet mananah dalam rumoh tangga. Nyang keunam, han geubri meukawen deungon ureueng inong nyang meusifeuet ananah. Kiban ureueng inong ananah, Teungku? Ureueng inong nyang tidak mau ditinggal pergi, manja. Meunan tanyoe tajak keureuja ka itanyong, "Ho neujak, Abang?" "Ha, kujak keureuja." Tawoe laôt, tawoe hék. Tawoe neuheun, tawoe hék. Nyan pih ka itanyong, "Pane neuwoe, Bang? Pakon teulat that neuwoe, Bang?" Nyan meunyoe lôn lakoe langsong kuseuôt, "Pane neuwoe, Bang?" "Kuak eu ma keuh." "Oh, bèk meumat that." "Kuak eu yah keuh." "Oh, yah, yah that." Nyan ka salah abang keunong aju, ka rayeuk awak, ubeuek beulangong, tam keunong. Ha, karu. Maka dalam rumoh tangga han geubri meukawen deungon ureueng inong nyang na nam boh sifeuet. Ha. Teungku, ilôn na sifeuet nyan, ubah mi. Hana göt. Na neudeungoe? Na. Ha. Idroeneuh Teungku sabe neukheun keu kamoe inong. Keu ureueng agam hana neukheun-kheun, takheun mi, ilôn adé that. Adé that. Hai, ho neuh? Ho neuh? Ék neudeungoe mantong? Ha. Itanyoe beumeunan cit, mita lakoe bèk kareuna peci nyoe, bèk kareuna nyoe. Nyang inong-inong keu lagèe nyan biasa. Mita teungku nyang bak TikTok, nyang watèe foto peuduek slow motion meunoe. Foto peuék bak Instagram, bèk inan mita teungku keu jodoh. Pak cit, u dayah. Meunyoe peureulèe keu teungku, u dayah jak. Kareuna teungku teungoh geubeuet di dayah. Bèk lagèe lam ceurita, keunan ceurita salah piléh. Sidroe aneuk inong cukôp that saleh. I dayah basa geutanyoe, i dayah Ulèe Titi 7 thôn ka ijak beuet. Saleh that-that jih. Ubena aneuk muda gampông nyan mandum-mandum galak keu aneuk inong teuseubut, tapi meusidroe han tem, kareuna kalom jodoh. Tapi dalam gampông nyan na sidroe ureueng cukôp saleh, Teungku. Hi sagai saleh. Teupiah meuanggôk, ijak meuantok, imeuseudeukah kayém, watèe dikalon lé aneuk inong nyan, adak nyan jeuet keu jodoh teuh, sang mangat até teuh. Ureueng saleh, imeuseudeukah kayém, sang han deuh teuh. Tiba-tiba Teungku, aneuk muda nyan pih galak keu si inong nyan. Dudoe dimeukawen lah dua aneuk inong nyang saleh bunoe deungon ureueng agam nyang keulihatan saleh. Lheueh dimeukawen kan ka iduek saboh rumoh dua. Hai, meunyoe hana iduek saboh rumoh dua, keupeue meukawen? Ka iduek saboh rumoh dua. 3 buleuen lheueh dimeukeuluwarga Teungku, tiba-tiba trok lah ureueng mita seudeukah. Trok ureueng mita seudeukah u rumoh si inong nyan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban Teungku?" "Neubi bu aneuk." "Tapreh siat beuh." "Jeuet." Geubeudôh ureueng inong nyan Teungku gak boh bu dalam. Lheueh geuboh bu lam yoma, geuboh eungkôt, geucok ié geuba. Watèe trok keunan, "Ampat Teungku bu." "Göt." Geumusu lakoe nyang saleh bunoe. "Keusoe tabeuet bu mai?" "Hai, keu ureueng mita seudeukah ampat." Geujak lakoe Teungku. Keunoe ba pingan bu. Pram geutarek pingan bu mi, geudum geutakat. Bak muka ureueng mita seudeukah keunoe. Peukeumih nyan pih hana geupreh lé. Singoh, langsong ju igoh lé. Hai pingan bu ka teuh ulèe. Geukheun lé ureueng inong nyan, "Pakon meunan lé droeneuh? Meunan kiban droe?" "Hai baroesa kukalon kobra saleh maka jih kutem ngon droeneuh. Nyoe bu tajok keu ureueng geukhôb bak muka." "Oh, jameun kupeusaleh droe ku, ngon katem kah ngon lôn." Ka pucok. Karu lah karu-karu Teungku ka meucre. Lheueh meucre abéh masa-masa indah si inong Teungku meutuwah nyan, teunyata dimeukawen laén lom. Lheueh dimeukawen laén lom mi, tiba-tiba trok lom ureueng mita seudeukah u rumoh nyan, tapi deungon lakoe nyang barô. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mi, neubi seudeukah bacut, bu kobra ka deuk lôn." "Oh, tapreh siat beuh." "Jeuet." Geubeudôh peurumoh nyan Teungku, geubuka kosmos geuboh bu, geucok sangè, geubuka sangè, geucok eungkôt geuboh kuah, geucok ié geuba bak teungku nyan. "Nyang pat Teungku." "Jeuet." Geumusu lom lakoe lumbôi dua. "Keusoe tabeuet bu mai?" "Hai na ureueng mita seudeukah." Geubeudôh lakoe lumbôi dua geujak. Teuingat lé peurumoh bak babah pintoe. Thup, thup, nyoe can pingan bu lom sang bak muka gob. Dudoe geukheun, "Hai Abu, pakon inoe neupajoh bu? Neutamong dalam, ka poh 12, tapajoh sigoe ju bu cok uroe." "Hana peue bah inoe. Tamong dalam, tamong dalam." Tamong u dalam Teungku, lheueh geupeupajoh khanuri, geubeudôh peungeumih nyan geuwoe. Meulikot geuwoe peungeumih nyan, ureueng inong bunoe meupra geuklik Teungku. "Aduh, hana lé lôn, hana lé lôn, amphon that lôn." Geukheun lé lakoe, "Pakon kaklik, ka tuha mantong klik." "Amphon that lôn." "Hai bèk lé kaklik, bunoe, bunoe, bunoe." "Hai pakon bunoe?" Hana lôn tusoe soe trok bunoe. Hana. Lakoe lôn awai. Lakoe geuh awai. Watée geukheun nyang trok bunoe lakoe awai, lakoe meuduek raya lom geuklik. Hai droeneuh pakon neuklik, ka tuha mantong klik. Ilôn na ka tusoe, soe. Ureuëng nyang geukhôb pingan bu lé lakoe kah awai. Nah. Langgeng ureuëng nyan dua neuh Teungku kon karena sidroe saleh ataupun kelihatan saleh, tapi karena até bunoe beutôi ingin menjalankan rumah tangga. Maka meunan, dalam agama geubri solusi Teungku. Hai, dalam agama geubri solusi, sigohlom tajak lamar aneuëk gob, yue kalon ilée. Ci neutanyong eunteuk bak abi-abi, bak teungku-teungku nyoe meutuléh lagée nyan lam kitab. Ha, yue kalon ilée. Meunyoe sidroe aneuëk muda i gampông tanyoe keuneuk meukawen ho u Sigli. Nyan sigohlom dipinang aneuëk nyan, beudôh jak tanyong ilée bak teungku imum i gampông aneuëk dara nyan. Teutrok aneuëk muda u rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na teungku imum?" "Teungku imum bak keudè." "Oh, ka göt." Beudôh aneuëk agam nyan jak bak keudè. "Ah, teungku imum." "Nyoe." "Tapi yoh nyak." "Ah, göt teungku imum." "Ah, dit, boh ie saboh keu si nyak nyoe." "Ah, kiban nyak?" "Hai reuncana lôn jak meukawen teungku imum." "Man kah meukawen peue kapeugah bak lôn?" "Hai neudeungoe lé kupeugah." "Kiban teuma?" "Hai lôn jak meukawen ngon ureuëng inong gampông droeneuh." "Ah, soe nan nyan?" "Aléh Mutia cit." "Bak rumoh?" "Rumoh lam sagoe, di geumumpah bak tikungan simpang lhèe, keu nyan rumoh jih." "Oh ka. Nyan aneuëk Simin kupeugah bak kah. Bék katem ngon aneuëk Simin nyan, aneuëk meutuwah." "Pakon meunan teungku imum?" "Alah, rata honda agam ka lheueh dirhak. Dapu rayeuk aneuëk kupeugah bak kah, siblah-blah 5 kilo aneuëk Sidin nyan. Tapi likot honda Aba Idi ka lheueh ék, likot honda Aba Ido ka lheueh ék, likot honda Aba Amar ka lheueh ék, likot honda Aba Amir pih dikong lé jih aneuëk meutuwah. Ka aneuëk meutuwah kupeugah malem di dayah kajak beuet 8 thon, 10 thon ka aneuëk meutuwah, bék kawoe rumoh Sidin nyan aneuëk meutuwah. Hana paih keunan aneuëk meutuwah." "Oh, hana cocok nyan teungku imum?" "Hana aneuëk meutuwah." Meunyoe geukheun lé teungku imum aneuëk gampông syedara nyan hana paih, jak u laén. Nyan lam kitab geupeugah. Jak lah basa geutanyoe u gampông teutangga. Trok gampông teutangga kheun, "Assalamualaikum teungku imum." "Waalaikumsalam." "Hai reuncana lôn jak meukawen ngon aneuëk ureuëng inong gampông droeneuh." "Göt. Soe nan nyan?" "Hanya hana salah, Salsabila teungku imum." "Ha. Oh, Salsabila. Pat rumoh?" "Di sampéng meulasah." Nyan meunyoe geukheun lé teungku imum, "Oh, ma aneuëk meutuwah, meunyoe ngon jih cukôp lagak aneuëk meutuwah. Kupeugah bak kah aneuëk meutuwah, ulée titi jak beuet ka 8 thon aneuëk meutuwah. Juara sabe dico aneuëk meutuwah. Hantom ku-u lôn, lôn teungku imum aneuëk meutuwah, karab maté ku teungku imum. Meusineuk ôk hantom ku-u aneuëk meutuwah jih tutuet u luwa. Nyan meunyoe jadeh ngon kah aneuëk meutuwah, alah ma, oh, nyan siap, nyan siap aneuëk meutuwah." Nyan meunyoe ka geukheun lé teungku imum lagée nyan, nyan ka cocok, ka cocok, ka cocok. Dudoe geukheun lé teungku bunoe. Jadi ka beureh, ka jeuet nyan teungku imum. Ka jeuet nyan aneuëk meutuwah. Ha, soe po aneuëk teuma teungku imum? Geuseuôt lé teungku imum. Angkeu aneuëk lôn. Geupeuék bunoe haré teuh ban dudoe ka aneuëk lôn. Isa gam nyan pih han dua pukul lé jih. Keudak na teuh. Nyang peureulée peugah putra mi, sunat geutanyoe sigohlom tajak pinang aneuëk gob yue kanyong ilée, supaya ngon tateupeue göt ngon hana göt peurangui aneuëk inong teuseubut. Nyan meunan nyang geupeulaku lé ureuëng awai. Maka jih ureuëng awai langgong hana karu-karu, bahkan aneuëk trok lé 50 lé meukawen. Ha? Le that. Ha, lakée kureueng, jeuet kureueng lôn. Padub peureulée? Ha, 10. Tambah bacut teuk, 12 ya udeb. Ureuëng awai 12 aneuëk keu mi. Hana karu. Rumoh pih hana rayeuk, watée taeu rumoh ureuëng awai paleng na 5 kali 6 rumoh. Aneuëk 12. Man teungku 5 kali 6 rumoh aneuëk di 12 pat geuéh, di meulasah. Di meulasah geuéh. Maka jih jameun udeb meulasah. Nyan watée trok malam taeu di cong meulasah bajée aneuëk agam ka abéh teutik-tik adu. Sigohlom diéh kareuna gohlom hapék dimeuhiem. Dihiem keudroe. Hai. Rumoh ubé bruk aneuëk ramé-ramé putra. Seuôt lé ureuëng. Boh putéh. Seuôt lé ureuëng, hai pane boh putéh kon kak jih he. Taeu rumoh ubé aneuëk 12 dalam. Oh. Dudoe ihiem lom hai. Bak nyan nan, boh nyan nan. Trok bak ujong boh ka laén nan putra. Seuôt lé ureuëng. Boh jantong, boh jantong. Ha. Nyan ureuëng awai. Aneuëk cukôp jaga, jajai langgong-langgong deh. Pakon meunan? Kareuna geutem amai lagée teungku-teungku peugah. Ureuëng nyoe kon. Ha, peuleh atra droe. Ha, maka peusan lôn malam nyoe, sang ka geugeureuhem lé Teungku bèk trép that meunoe. Peusan lôn malam nyoe mi. Ukeue lheueh buleuen Syawal meunyoe aneuk dara droeneuh ka jeuet beukawen, bèk neupeutrép lé, neubeukawen laju, tuha u jeuet keu bijéh, tuha ranyan han tuho ban ku. Tapi neu-eu nyang nyoe meulintèe. Bèk asai ka trok mantong ka jeuet. Ha, peue cit jak kalon teungku-teungku nyang na dalam dayah. Setidak jih watèe meulinggai droeneuh mi na soe dong imum. Nyan peusan lôn. Ha, keu ka lé? Ha. Maka nyoe nyang ka jeuet ulôn tuan sampaikan.